Hola a todos amigos, vamos a subir la segunda parte. Comencemos. No. Uh, ya fue. Morí. Uy, miércoles. Uy, what the fuck. Yo lo pasé. Uy, Mario. What? ¿Qué hice? Maldición. Salta, salta. No, puede ser. No, no. Muere. Uy, ¿qué? Eso. ¿Qué es eso? No. Cac Mario, te odio. ¿Qué? Ni siquiera le he tocado. Amigos, creo que no lo voy a pasar. Delfide. Sí, sí. Y. Uy, ay, ¿qué es eso? Uy, no. Yo lo. Uy, uy, uy. Ay, yo paso nomás. Mm. Yo lo. Yeah. Uh, uh. Yo lo. No. No, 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 no. Largo. Estrella. Sale y. No. Yo lo. Uy, uy, uy. Cuando choque. Ahora. No. Menos 7 vidas. Yo lo. Yo lo. Yo lo. Uy, chito, se muere, va. No, no, que no me caiga. Creo que no la voy a pasar. Yo. Yo lo. Yo lo.
YOLO, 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 YOLO. Pucha madre. Oh, ahí está. Buena. Misterio. ¿La agarro? No la agarro. ¿La agarro? No, no agarro. No debió agarrar. Maldición. Sigan. ¿Qué? YOLO, YOLO, YOLO. YOLO. Yo olvidé. Maldición. No. No, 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 no. YOLO. Eso. Ojalá es que no falle. Que no falle. Please. ¡Ah! Pasé. La pasé. Wow. Yeah. ¿Qué? La pasé. La pasé. Yeah. YOLO. Eso. Esto fue todo por hoy. La segunda parte de Cap Mario.